Mapu ibungo, ipupupiba ima ipa leire. Aina nungtigi mapuda haizabado, mapuna tabire. Aige ima ipa leire. Tamo, ai matam khara yumda laininge. Karige, ai di kanaga lehudeba. Imaga pabunga laidudi. Moini leirasu ai di nang yaudana kisu leiba ngamo. Ithanda kamai leiyo haina ibo. Tamo, aina yumda laige haise. Tamo ga kaina se haiba nathige. Adudi kaigi. Tamo, nangse wakhal yam tadebo. Aido yumda nena tana mainung kumluge haiba. Aiga leiradi kisu nena taruidura haija. Nupina maining kumbada moi nupadasu yauna mapamda laaga maining kumme haidi phajabra tamo. Mina haina babu ai di kisu ikaibidena dude. Se. Adugi sumatakta aigi thawai oibi mahakna migi oikre tabada ai yam numai kide. Ine hai mai kharaga les ne kari no khara mix to pipi ron che nang chalamo ko Hoi. ai sida imana bam tu undaru ki bye bye horing daram lak Hoi. Malangba, nangna matam amada aingonda tawkiba ingito ai khangkhitabadi natteko. Kaka, sel yaubro kita pibiyo. Sel. Selada, kanadi seno. Kaka ay pakholak paneba. Sel do tahore. Kaka di yauri kita pibiyo ba? Ay suida na pubirani. Hey, nangonda pina ba sel dilaydana se. Ipukje pena tangne ba sel ba ulayte. Tlo, salan, tlo. Alay kana. Sel wala kasi. Tlo. Karigino nang phone paidiribo. Tamo, ai sayam nungaite. Ai potharage. Kaigino nang nasangamdraga aingonda kisu haididi. Leiramo. Ai lake ko. Tamo, matam sa thingchila abani. Adugi se mathakta pabaga aiga khatane lairise. Paba bosu kitang hangoina chalhaningi. Ai shenangi kanano. Tamo, ai thamage. Ai. Kaigino mana ngangi ngangda buwa me amu ngangi siba. Nungonbi, karigino nang na phone kai jibo. Nang na sanong aitraga aingonda tainaraga nang faradro. Tamo, nangse nupa mo ibagi yam lemjade. Mina kari khalino, kari haning no haibasu nang kem khangde. Nungonbi, nangse. Wa kan bangang bagase yam haigali. Akhoi maga fight tawnarasu nang nang amani hojikti. Punsiba, aidi nangse yam hainaraktrebo. Aingonda ne amuk hana phone tawranu. Aise wakhal nungaina amuktang ingna chikna hingjage. Aini ngam yelaba. Natraga aini ngam wahalaba. Wahalle. Nangna aibu yang wahalle. Namana chagi chainase. Aingonda kayam kuina bigige haibano. Aibu nakogi naraktagi lapna inthokbiro. Ai ware. Saunuse. Asaubudo pataro. Aigido waini. Nangna tawhaningbudo aingonda hairo. Punsiba. Nang
ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯅꯣ